Gita Mahatmya by Adi Shankaracharya. Om Shri Paramatmane Namaha. Gita Shastram Idam Punyam Yappate. Gita Shastram Idam Punyam Yappatet Prayata Puman Vishnu Padam Avapnoti Bhayashokadivarjitah Gitadhyayanashilasya Pranayamaparasya cha Naiva santihi papani Purvajanma krutani cha Malanirmochanam pumsam Jalasnanam dine dine Sakrit Gitamrita Snanam Samsara Malanashanam Gita Sugita Kartavya Kimanyai Shastra Vistaraihi Ya Swayam Padmanabhasya Mukha Padmadvinishrita Bharatamrita Sarvasvam Vishnor Vaktradvinishritam Gita Gandodakam Pitva Punarjanmana Vidyate Sarvopanishado Gavaha Dogda Gopalanandanaha Partho Vatsa Sudhir Bhokta Dugdam Gitamritam Mahat Ekam Shastram Devaki Putra Gitam Eko Devo Devaki Putra Yeva Eko Mantrastasya Namani Yani Karmapyekam Tasya Devasya Seva Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare.